Atinakuona ni munayaka moto mwina ndi nkhawa zotani tsiku la lero. Tili mu nyumba muno kumene Malawi akuyembekeza kuti muchoke mfundo zogwirika. Chifukwa chona kuti democracy kwenikweni imasamira pa chisankho. Chisankho chimafunika chichitike mwabata ndi mtendere kuti zonse zimene zichitike pa chisankho anthu azivomereze. Chifukwa chani? Gawo 12 la malamulo akulu a dziko lino timanena kuti timalemba anthu ntchito kuti atilamulire ngati president, phungu komanso kansala ndi anthu amene aja ubale umene ulipo timafunika tizakhulupirira. Ndi ngati tingasankhe munjira imene anthu sangayikhulupirire zimavuta kuti anthu aja akhulupirire. So pano nkhani imene timakamba apa ndi chitima cha democracy. Chifukwa ndinanena kuti kulibe kumene amagulisa bata ndi mtendere. If you mess up with this peace and stability, we are finished as a country. Simungakambe nkhani za chuma, simungakambe nkhani za chitukuko, simungakambe nkhani ya chisankho popanda bata ndi mtendere. Ndeni makumbusa a Inspector General a Police Madam Melanie Yoram kunena kuti ameneka kuti atule pansi udindo ndipo siti kusintha pamene. Chifukwa chani? Kwachitika zinthu zonyasa mwachisanzo pa 25 November linali lolemba kuti Lilongwe community a police amayima chonje apa Nyamata wachikwanje kuti zimayeneka zimene kuti akafufuze maisa mangotembenuka kuti amangewo zikuone kuti polisi yathu imaona nkhani zikachitika kumachinga akuthamanga mwamva kuti nkhani ili ku court zikakhaza ku Lilongwe ayi akachika kundilanda akuthamanga kukamanga kunzuzu kamanga sitingapite ngati choncho ngati dziko. Chimene chikumvesa isoni ndiona kuti kwa nthawi yoyamba Amalawi timalimba kuti tizika zimayi pa mipando. Lero kuti ndi Inspector General wa mayi koma zimene akupanga ukhala ngati simayi akumayang'ana kumbali ndi anakamba ponso nkhani yona kuti zomvesa chisoni kuti akamagwira ntchito wa polisi mwina tikonzeka ilamulo kunena kuti Inspector General wa polisi asamasankhidwe ndi president. Fapa amanena kuti munthu samaluma chala chimene chatani chokumudyesa. Chifukwa kuti amasankhidwa ndi president amaonesa kuti akamapanga zinthu zawo azikondera. President amene pa mpando ndiye ndinanena mosindika kuti chifukwa kuti nthawi yasala miyezi 3 ukuku kuti tikhale ndi chisankho chabata ndi mtendere pa 16 pano nyumba ino ya paki imene anthu akudikira kuti mmange zogwirika ipange committee amati governing council ionesese kuti izipanga ziganizo fa achakwera ndi interested party pano pa achakwera chidwi chawo choti afuna asankhidwenso sitingakhulupirire akhalapo kangapo konse akulamula Madam Inspector Melanie Yoram kuti agwira anthu sanagwira anthu. Ndiye Inspector General amene sakumvera wa police asakumvera president amene anamusanga angamvere yani. Ndiye ngati tifuna chisankho chabata ndi mtendere nyumba ino lero ikamachoka pano ikonze kumita padera zilachitikapo mbuyo munthawi yakamuso atinakhala ndi anthu angapo amene amagwiritsa ntchito mphamvu za malamulo iwo azipanga ntchito yawo koma ntchito yakula. Tifuna pakutha zonse pa 16 pano Amalawi azanene kuti ife tapanga chisankho tapanga chiganizo chimene zakhali nacho for the next 5 years. Choncho kunali kupempha komanso kusindika koma mmene ndikuteremo sindikunena kuti timayikira kumbuyo zili zonse zosokoneza bata ndi mtendere. Ife ngati mabungu omwe si aboma timayenera tikhale pakati kulimbikitsa kunena kuti zonse zichitika mwabata ndi mtendere. Kukamba ponkhani yazionesero kungoti kumalawi unosikamba zoona boma ili linapindula kuchokera muzionesero andi anthu amene apanga zioneso zoononga anthu ake ndi awa. Nthawi imene Malawi muno machitika zioneso zoononga Richard Timondopanda anduna aza maboma ang'ono anali director wa Chinyamata ndiye ndakondwera kuti anali muno azipani za DPP ali muno Secretary General apita mukhitu ali muno ndiye apa nyumba ibweresa mwayi kuti ngati titagwirizana moona mtima tikoza kupanga chisankho chimene chikubwerachi chisankho chogwira mtima. Ananena Inspector General kuti kumakayangana kumalawi kuno palibe wa kumpoto palibe pakati palibe kumwera chifukwa ine ndinakwatira kunchewu mwafuse anduna amumba akuzana kuti akazawo ngakunchewu koma abambo awo ngakucholo kuti mufuse mwina anduna asimplisi chola banda akuzana kuti akala akulira kubalaka koma akazawo ngakumulanja. Anthu fe sitingakwanise kuti tilole china chake chititsemphanise. Chifukwa cha chimenecho anthu amene ali pa mipando azigwira ntchito yawo molemekeza malamulo. Munaona mmene amafotokoza amangani malamulo to aliko koma vuto ndonena kuti timasankha dala kuyang'ana kumbali apa polisi yathu iyime njii. Anthu amene anaphwanya magalimoto ku parliament amangidwe ndipo milandu tizilondola. Anthu amene amatema ndi zikwanje anthu pa community amangidwe. Anthu amene anatema zikwanje ndi zikwanje anthu pa Mbowe amangidwe. Kuphatikizapo milandu yonse kanachite ko phalombeka yakuti aliyense amene aphwanya malamulo atani amangidwe. Tikatere tizapeza kuti anthu polisi yathu azikhulupirira. Thokoza Namiwa. Zikomo kwambiri. Amene ndi Sylvester Namiwa amene ndi mkulu wa bungwe la SIDED amene ali nawonso mchipinda chino komanso anafunsa mafunso awo pokhuza kuti mmene anaona bwanji chisankho chimenechi kama makamaka ndimekuyendesa chisankho chimenechi kuti tikuyenda bwanji ngati dziko komanso ngati achitetezo mwina akonzekera bwanji. Amachita nawo Benedicto Kondowe mwina atanguti pasana chithunzi kuti kodi kummawaku ndi ziti zimene mwatolawo. Kwakukulu ndikonena kuti tonse tikugwirizana kuti nkhani zaziwawa sizofunika kukhala ndi zisankho zabwino komanso zovomerezeka ndi wina aliyense. Pali nkhawa zimene anthu anapereka malingana ndi image imene polisi yathu ili nayo koma kwakukulu ndikonena kuti tonse tikugwirizana kuti ziwawa zimene zikuchitika mdziko muno
zikumalimbikisidwa ndi zipani makamaka zipani zikulu ziwiri, chipani cha DPP ndi chipani cha MCP. Ndifua chake ngakhala Inspector General of Police apempha ma Secretary General amene ndi mphamvu zoyendesa zipani zimenezi kuti athandizire kuti achinyamata asamagwisidwe ntchito kuthandizira ziwawa zimene zikuchitika. So nkhani yayikulu imene yakambidwa kumawa kuno ndi imeneyi. Mwina ndinokhutira ndi mayankho amene akupereka apolisi pamene akuchitira bankhani yolimbikitsa chitetezo komanso pazokonzekera zawo popereka chitetezo pa chisankho chimenechi. Tinene kuti inde akonzekera koma pali zina zimene tikadakonda kuti polisi ipange moyenerera. Mwachisanzo nthawi imene amafufuza ziwawa. Tikuziwa kuti pali ziwawa zina zimene mwina zatenga zaka ziwiri zisanafike kumapeto. Zinthu zoterezi zimayipisa mbiri ya polisi. Komanso tonse tikudziwa kunena kuti zikakhala kuti zikukhuza chipani chimene chikulamulira, apolisi nthawi zambiri amapanga machawi kufufuza ndi kuamanga anthu. Koma zikapita mbali inayo samakhala ndi chidwi. Ndi nkhani imodzi imene takhala tikufotokozera kuti polisi yathu ionesese kuti ikutumikira Amalawi. Chifukwa mukayang'ana ndime ya 153 ya Constitution komanso ndime ya 4 ya Police Act yimanena kuti polisi ndi nthambi yoyima pa yokha. Nde asamaonese kuti mwina akukhala ndi chidwi kwambiri zikachitikira chipani china osati mbali ina. Athokoza amene ndi Benedicto Kondowe, mmodzi wa anthu amene achita nawo msonkhano umeneyo komanso kuchokera bungwe limene amalitcha kuti National Advocacy Platform. Tilinso ndi Sylvester Namiwa amene amachokera bungwe la SIDED. Anamiwa ndi pala anthu osiyanasiyana amene ali mchipinda muno uku akuchita kayika mtentha ndevu kudikiranso kuti chigawo chachiwiri cha msonkhano umenewu chiyambike. Atrapens amene ndi mkulu wa bungwe la HRDC, mwina mwayiona bwanji chigawo choyamba cha msonkhano umenewu? No, chigawo ndithu chayamba bwino ifo chakuti anthu ndithu akuloledwa kuti afunse mafunso atsogoleri osiyanasiyana amene ali kuno. Koma aku ndithu timakambirana nkhani ya ziwawa ndiye timafunsa Inspector General kuti kodi ziwawa amene zakhala zochitika mdziko muno anthu amangidwa liti. Ndi atisimikizira kuti ndithu akangochoka kusonkhano kuno ayambapo kumanga anthu amene akupanga ziwawa zimenezi. Komanso ndinene pano kuti tikabweranso ku break tifuna timve azipani. Chifukwa azipani amene amatuma anthu kupanga ziwawa alimo muno. Chifukwa timanena mauza Inspector General kuti anthu otofuna kumangawo ali muno. Chifukwa timaziwa kuti atsogoleri azipaniyo alimo muno ndithu alimo muno. Ndiye ifeyo tikamaliza tea break tikufuna timve zenizeni zochoka kuzipani, ndipo anthuso aloledwa kuti tiafunse ndithu azipani pa nkhani ya ziwawa. Ndiye meeting imene ndithu ndi abwino. Komanso democracy imatero imafuna kuti anthu azilankhula zimene zingamange democracy yathu kupita chitsogolo. Koma so far mungafotokoze bwanji kuchoka dzulo mpaka lero kuti tikupanga progress? Tapanga progress yayikulu ifo yakuti dzulo ndithu kunali ma presentation ameki anapereka presentation ndi nkhawa zonse anthu amadaba kuti kodi tikumakangana ifo yani. Ifo yakuti ameki ndithu anapereka presentation yawo bwinobwino ndandanda onse umene unachitika kuti agule machine oyendesa zisankho. Komanso pa nkhani za chuma anapereka ndithu ndondomeko kapena information yoyenera. Ndiye ndinene pano kuti meeting iyi ndithu ikuyenda bwino. Ndikukhulupirira kuti tikamamaliza ndithu tituluka ndi mfundo zoyenera kuti kupita chitsogolo tithe kuzigwiritsa ntchito kuti democracy yathu ipite patsogolo.